الله. Ayenna iskr Ṛebbi ka illan. Ha yiwi Saɛid, tbark Allah, fk-as rrḍa. Ha yiwi Mbark ula ntta, Allah irbḥ. Hati tarwa n wayad nqeddem-tn ɣass-ad, ad tssnm Ṛṛayes Muḥmmad bu tfunast. Is tarwa n saya, ar nekkat tacelḥit. Ukan amarg hati ɣik akka iga, ha ɣwad iskr lurg, ar ikkat. Ha ɣwad iskr lkamanja, ha lɛud, ɣwad iɣ illa unẓar, ur ḥtaǧǧaɣ ad t-isserɣ, acku ar ak-ttinin lɛud ur igi win tcelḥit, hanna gma iḍuḍan ay t-xdamen. Zud lukan talimut n tnejra, ma s-tessent lgamila. Nekki ra tt-ssneɣ tagella ki ira gis, ɣwann ra gis iskru, walli as-ttinin, at daɣen nniɣ tennam ur tsawel tacelḥit lukuṭliṭ. Tif-iyi illi taweṭṭaṭ. Hati ɣinna hati ssnwa. Lɛuwad yan ka iga. Iḍuḍan ad ay t-xdamen. Ukan lmusiqa-ya. Ddrari-ya ar t-xdamen taɛrabt, xedmen tacelḥit. Ha ɣwid ntni ɣilad ad ar kkaten taɛrabt, ɣar iɣ d-iw Ṛebbi kra ucelḥi iɣrin s tmeɣra, mun ɣissen. Ar ittɛawan ɣ tcelḥit. Iɣ ur ad lli n ccluḥ hati ntni xedmen i taɛrabt. Ad ar kkaten ntni snat lurgat ay llan bla ɣwa, sin ad gan. Ɣwad iḍnin isrus rribab. Ar ikkat taɛrabt. Zayd nsers ccerqi, acku taɛrabt tcelḥit hati yan ka ad gan. Iselli ccluḥ ɣik ad beddlen ccɣel-ad-nsen. Ad ukan ddun kis tmeɣra s inna negguz deg lmaḍar ha negga fat uckad. Nniɣ i ddrari ad wa kunna mẓat ḥtta kunni rritm n neggafa. Ad tsulul teggwizem. Bqayat nɣ inna ar d-isker Ṛebbi ttawil. In ca Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Yak a Saɛid? Awal ay mikk umar n tcelḥit. Raza. Jit, zri s lǧit wadn n laṣel. Iwa bismillah nezzur-k ur illi masul. Igaddan d Ṛebbi ɛemdan kawalli tittun. Ur nessin ma ɣ yigiwn imikk ay awal. Iɣ illa uḍraf ɣ yigres yaɣ kra xemwas. Iɣ ijji uxemwas igres aɣ iqqur uḍref. Iɣ ijji uxemwas igres aɣ iqqur uḍref. Ur jjuh muɣ ula bbin tiyisa taman. Ur jjuh muɣ ula bbiɣ ay lliɣ ufiɣ. Imi n ifri lliɣ ad itlalan ifaɣren. Ufiɣ-n timilla gis nittalni wawal. War ukan gis trehur laḥ akk ifaɣren. Ur ukan gis trehur laḥ akk ifaɣren. War anta tgber rgaz acku ur usullin. Waddan ay timuri gas nirḥem Ṛebbi ṛṛuḥ. Nekki kad gisn yagurn ar ntrfufun. Ḥawal mut mladdi sanṣli muraɣ. Lḥaǧ Muḥemmed ur t-icta wakala, Lḥaǧ Muḥemmed. Ula sas bu Sɛid actu kul amurak. Lḥaǧ Belɛid lɛilm akk as isawal. Wa yilli krez ad meggren willi ttakurnin. Wa yilli krez ad meggren willi ttakurnin. Imayan n usiriggut ma kullu ttinin. Ur ifeɣ imurigen-s ma f ur isawin. Ur jju rbiḥ tama waxxa tiwanas. Ur jju rbiḥ tasmɣurt waxxa tiwanas. Ur jju rbiḥ ta.